Nɛr malä kɛ nhiam. Dee nɛr nɛy diaal kɔn ti liɛŋ kɛ lɛri kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ thɛɛcnikiɛn banɛ kɛ liŋ bi kɔn kulɛ wä rɛy lɛr tin kɔn tin banɛ lat. Mɛ nhiam ca lat ɔ ca mal lat kam dho̱r da̱ŋ rɛw rɛy wec kä Jɔŋley, kɛ kui̱ mal kä mɛn dee ben rɛy wec ɛn wi̱ni. Rɛwdɛ banɛ ruac kɛ kui̱ ko̱r ɛn tuɔɔk rɛy wec kä Gambɛlɛ kä Ethiopia. Diɔ̱ɔ̱diɛn, banɛ ruac kɛ mi ca lat ɣöö ca nɛy ti cop kɛ 60 ca kɛ näk, banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛn lɛr tin kɔn in ban ruac thi̱n kɛ lɛr tɔ̱tɔ̱. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t ɛ ŋot kɛn kɔn ɣöö rɛy ruany ti̱ti̱ dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak naath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn kulɛ wä guäth tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Kä go̱r ben ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä jɛn Nuer Online TV channel ɛmɛ. Ce̱tkɛ min cia liŋ kɛ thɛɛnydɛ min nhiam ca lat ɣöö mal kam dho̱r da̱ŋ rɛw rɛy wec kä Jɔŋley ca jɛ lat. Ca lat ɣöö ci dho̱r da̱ŋ rɛw tin tekɛ tɛɛri rɛy dhuaar kä Jɔŋley kam Lɔw Nuäär, dhɔr ɛn cuali Ciɛ Mɔt kɛnɛ Ciɛ Buɔy rɛy wec kä Wi̱c Kol Payam kamdiɛn ca lat ɣöö ca jɛ lat kiɛ cikɛ tekɛ mat. Kä ca lat ɣöö kɛ kɔr gua̱th ëëdan ca nɛy cop 6 ca kɛ näk kiɛ ci kɛn kɛ näk kamdiɛn kɛ gua̱a̱th mi cikɛ tekɛ rual thi̱n. Cua lat ɣöö cua nɛy diɔ̱k cua kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t bä rɛy wec ɛn wi̱ni kä Uror County ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛn ɣöö cɛ tuɔɔk riɛk ɛmɔ kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛn täämɛ ci mal ɛmɔ cɛ ben ca jɛ lat inɔnɔ. Ca ruac ɛmɔ lat ɛ kuäär kiɛ commissioner ni Macɔt Gatluak Keny Jak. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat jɛ ramdan la commissioner rɛy wec kä Uror County cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ca mal ɛmɔ ca jɛ lat guäthdɛ. Dho̱r da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱ tëë ci kɔn tekɛ gak kiɛ tekɛ rual kiɛ tekɛ tɛr kamnikiɛn ca lat ɣöö ca mal ca jɛ nöŋ kamnikiɛn ɛn täämɛ ɛ ci kamdiɛn cɛ gɔaa ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ɛn lɛr banɛ nyɔk liɛŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ riɛk ɛn tuɔɔk rɛy wec kä Gambɛla kä Ethiopia. Ca lat ɛn ɣöö rɛy wec kä Gambɛla kɛ cäŋ kä 1 kä pay 2 ca lat ɣöö ca thurbiɛli tin jiɛn rɛy wec kä Gambɛla ca kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ bär kä wec mi cɔal ɛ Abɔl. Abɔl kɛ wädɛ kä Itaŋ kuɔlɛ la jiɛn nath kä Gambɛla kɛ wädiɛn rɛy wec kä Itaŋ wec mi cɔal ɛ Abɔl ca lat ɣöö ca thurbiɛl tɔ̱tɔ̱ ca kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ thi̱n. Kɛn thurbiɛli jäl kɛn kɛɛl ɛ ŋuan kɛ thurbiɛl ti ŋuan. Kä rɛydiɛn kɛn thurbiɛli ca lat ɣöö ti polisni ti cop kɛ 6 tekɛ thi̱n. Cua lat ɣöö gua̱a̱thdan ci cop kä Abɔl, cua ji̱ kɛ no̱o̱ cɛ tekɛ ni ti ŋuan lo̱ŋ ti ti wi̱i̱ car ti jäl kɛ mɛc ti la bär kä cu nath in kɔn ti la decni kiɛ ni ti la polisni cu kɛn bä raar. Polisni da̱ŋ 6 kɛn gua̱a̱th mɔ cu wuni tin kɔ̱kiɛn bä tin te rɛy thurbiɛl bä cukɛ lɛni bä raar ɛ lo̱ŋ ŋok kɛn Abɔl kɛ cukkiɛn kɛ thurbiɛl kɛɛl. Ca lat ɣöö kɛn i̱ yal kɔn i̱ te rɛy wi̱c kä Abɔl ti la bär ɛ wa cik mɛ kiɛn ci kɛn ɛ ka̱m raar ɛ lo̱o̱ dee kɛn mac dee kɛn ɛ yua̱r ni tin kɔn i̱ te rɛy bathni. Ci polisni nɛy diaal kɔn te rɛy ba̱a̱n ci kɛn jiök ɛ cua bä raar ɛn wuni kä rodiɛn. Wa cu naath cu kɛn wec Abɔl ɛmɔ cu kɛn ŋok ɛ thilɛ mac mi ca yɔt. Ca lat ɣöö riɛk ɛmɔ cɛ dee tuɔɔk kɛ jɛn cäŋ kä 1 kä pay 2 ruɔ̱n 2024. Ruacɛ dɔ̱diɛn ca nyɔk lat gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat inɛnɛ. Ca lat ɣöö ca nɛy ti 60 ca kɛ näk kɛ nɛy ti 64 ti tekɛ buɔ̱t rɛy wec kä Rumbek North County. Kɛn nɛy tin ca näk ca lat ɣöö nakä kɛ kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ kɛ gua̱a̱th mi ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n, nɛy ti tekɛ tɛr rɛy wec ɛn wi̱ni kä Rumbek. Kɛn nɛy tin te ci riɛk ɛmɔ tuɔɔk kamdiɛn ca lat ɣöö kɛ ji̱ dhuaar Pakam Kalɛk, Pakam Kalek kɛnɛ Luany Ja̱ŋ kä Warap wa kɛnɛ ti tɔ̱ kiɛ dor tɔ̱tɔ̱ ci kamdiɛn tekɛ rual ɔnɔ. Ɛn ko̱r ɛmɔ tuɔɔk rɛy dhuaar mi cɔali Alor Payam kä Rumbek North County. Ɛn ko̱r ɛmɔ tuɔɔk kɛ kui̱ ram mi tekɛ ɣɔ̱k mi ci pua̱t kiɛ naath ci pua̱t rɛy muɔ̱ɔ̱n nɛɛni kɔ̱kiɛn ti ci kɛn lat ɣöö i̱ mun ɛmɔ i̱ ɛ mundiɛn, kä ci nɛy ti ci kɛn lat bä ɛn ɣöö mun ɛmɛ ɛ mundiɛn. Ca lat ɣöö mi ci nɛy ti cikɛ pua̱t ɔ, cu kɛn nɔɔkiɛn, cu kɛn wi̱i̱ go̱r ɛn ɣöö bikɛ tekɛ gua̱a̱th mi bi kɛn jäl kɛ jɛ, cu kɛn waŋ, cu kɛn cu cuath, kiɛ ci kɛn juac, ci kɛn kɛ cuath, kɛ ɣöö dee piny dɛr kulɛ ɣööŋ. Ɛn nɔmɔ cɛ ko̱r cɛ jɛ nööŋ kä cu naath cuɔp kɛ 60 cukɛ li̱w kɛ nɛy ti 64 ti tekɛ buɔt di̱t te jɛ ruacdan dee kɔn lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi loc kɔn jɔk kä mɛn canɛ lat kɛ kui̱ Gambɛla kɛ kui̱ riɛk mɛ naan tuɔɔk. Ɛ riɛk tuɔɔk kɛ jɛn cäŋ kä, canɛ lat ɣöö daa cäŋ kä 2 kä cäŋ kä 1, kiɛ cäŋ kä 1 kä pay 2, duno cäŋ kä 61 kä pay 2, kä pay 1 kä ruacdan ɛn ca lat. Bia jɛ go̱r nɔ bia nyuak naath kɔ̱kiɛn lɛt kɔn mɛ dan dɔ̱ŋ, ci tekɛ riɛk gua̱a̱th mɛ kɛ ɣöö dee kɔn ku liŋ mɛ dan tuɔɔk rɛy wec kä Gambɛla. Ŋotdɛ Gambɛla tëëkɛ riɛk cu mɛn tɛmɛ kɛ ɣöö thilɛ mal mi ci ni ben thi̱n rɛy wec kä Gambɛla kɛ ɣöö ŋotdɛ dual na kiɛ kɛn mal in dan go̱r kɛ dee bi rɛy wec kä Gambɛla ŋotdɛ kɛn ɛ ben. Jɛn gua̱a̱th dan dee lɛr kɔn dee kɛ thuɔ̱k thi̱n. Go̱r nɔ ji̱n bi nyuak naath kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye.